We just dominate. Pura yami. Yeah, Funa noni pura. manje mabese ngishilo pha ku WhatsApp yabo. Ubonelele manje 2.5. 2.5. Yeah, bra. Sure, landel. So, ishanga loni pura. Bra man, nje mabese ngishilo pha ku WhatsApp yabo. Cela nje ungisote nje nge 2.5. 2 necala. No, Brian. Awunothi uqala nozoboleka ubese ubetha kwezo prices. Abo footman. Sencho like uyandazi mos like apha ekhaleni banento njani. And I'm sure zange wava sikhalazo tunga. Ewe ndiyakwazi, but andikwazi malini. Yabona, it's not that band broke nebra tips. Just that khole ingxaki nje ufuna isota nje. Yabona into nje encinci uthi khwi. And then ndikunike imali yakho. Yonke. Ndakubusela imali yakho footman. Yandazi bani wrong mos. Wena bra, tu. Oko wrong wena. You sweet wena bra. Wahlobo uze ngalo uzoboleka nemali. Philizise ngolhlobo. Ngifuna ukulandelana nawe. Ne? Okay, bra. Shit. One hour later. Baby, Oh, babe. I have good news. Good news. Yeah. Yeah. So, mali ndifumene 2.5. Ndani. Ufumene kubani? Upra Gibbs. uGibson. Yeah, Upra Gibbs lo. Lo waziwa ile lali yonke into ba uyabulala umuntu xa ngamnikeza imali yakhe. Sentsho bengekho umuntu obunoboleka kuye ngaphandle kwakhe. Come on, baby. Like, Upra Gibbs siyazana, akazudala ndenze zanto kuthiwa uyazenza. Like, we go way back no-Upra Gibbs. Yamazi uyandazi, like, sinje. Uyakwazi uyamazi wena uGibson. Uyamazi? Abo, sithanda sami. Hayi ndicinga ukuthi soze tu ndizibulalise ngalandoda mna. Hayi. Sambhatala nje u-Upra Gibbs. Andicingi. Soze tu yahamba wena makafikekho wena wedwa phaa kulena. Soze tu. Two weeks later. Pura yam. Ukrat pura. Ndikreni. Man pura yana yasasivumelene ngoba benguwe ubalekelo line pha kum. Bandiqonde mandenze ibe easy for wena mandize kokwam. Yanthola. Yeah, Upra Gibbs. Eyazi mos i-2 ne half. Izala 5 Wawutshilo kanene. Basithathela abaphakathi man.
Kodwa manje uzokubona bhura man. It's been a while. Loo nto indleko smart. Jonga ama-brackets ne. Ikhona ingxaki mane into endahlangabezana nayo. Yabo. So ndicela unike i-chance yabo. Yabona ke ngoku xa uthetha nge-chance uyandiluza Brian. Cause apha mna bendizokukoleka imali yam. Mbak nobaleka. Bhura yam! 16 paranoia-filled days later. Come in. Come in. Bhura yam! Ye mamza! Ewenye. Khona uBrian. U-Eli mntanam, lo akekho. Yandropa mawulethi, yandropa. Hayibo. Mfihlephi? Ye? Mfihlephi? Mntanam, Ye Brian! u-Eli wamina nantokazi yakhe. No man, uBrian akakwazi ulibetha without imali yam man. Hayi, akazuhamba maxesha lethu u-Eli basari. And then wena? Mna ndingutatabawo wakhe, utatatakhe, sisitatatakhe. Ngutatabawo wakhe. Yabona namamzo. uBrian lo antyala uBrian antyala. Uthi. And I've been after him. It's almost 2 weeks ago. 2 weeks. Hayi lo mntana. Siza mntanam yini? U-Eli. Hello way leyo izondenza wrong. Blind mawulethi. Blind. Yabona mamzo. Ingathi li-already li-grand. But the way yenziwa uBrian izoni-affecta. Because xa ndibuyayo apha nezinja zam ndibuyela nina nonke la wena. Ayu, mntanam ngasifili. So andikho safe apha basically. Ayu. Yathola? Ndiyakuthola mntanam. Zoyenza kube ncinci le ndlu. Even uBrian uyayazi uba no one messes with me. Yathola? Ayingameswana. Asifuna isityu kadabs mntanam. Abanaso isityu. Simnandi. Thatha mntanam. Yiva nje wena. Ke. Yabona mamzo. uBrian ngirhulumane endiyaziyo man. Mntanam. Otherwise akho ibad bendifuna umenza yona. Yantona? Oh, okay. Qha nje ungandidlulisela lo myalezo. Mntanam, ndinga ukuthi chatha. Cheese. Oh. Anyway usandofika wena apha. Mna ndifika izolo elinye. Wena mntanam ndi Hayi akho smoke. ismoke. Anyway, now. Asingabi kwismoke mna. Bendiyafuna ukonyisela nge-high blood man. Liseyinyuka khona. No man, ndiye mamzo man. Ewe. Sure. Anyway, simnandi isityu sakho man. Simali sityu sam. Sure.